Apabila sempurna dalam sebuah amal, baik sembahyang atau zakat, sadakah, atau lagi zikir dan ibadah lainnya, tetapi tidak engkau jumpai pada itu amal tanda-tanda diterima. Berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, "La tay'as min qabuli amal lam tajid fihi wujudal hudur, farubbama qubila minal amal ma lam tudrik thamaratahu ajila." Artinya, janganlah engkau berputus asa dari diterimanya amal ibadah, yang mana engkau tidak mendapati pada amal itu akan kehadiran hati bersama Allah. Maka terkadang diterima sebuah amal, sesuatu yang tidak kamu perdapati buahnya di dunia ini, ajila. Nah, para muhibbin rahimakumullah, idza tawaffarat fil amal syurutul qabul, walakin la tajidu fihi alamatal qabul minal halawah wal ladzah wal huduri ma'allah, fala tay'as min qabulih, li'annahu su'uzzan bi rabbik. Apabila sempurna dalam sebuah amal, baik sembahyang atau zakat, sadakah, atau lagi zikir dan ibadah lainnya, apabila sudah sempurna di dalam suatu amal ibadah itu syarat-syarat untuk diterima oleh Allah, tetapi tidak engkau jumpai pada itu amal tanda-tanda diterima. Artinya, syarat untuk diterimanya sebuah amal itu sudah dipenuhi, sudah dilaksanakan. Tetapi waktu kita beramal itu, tidak ada kita merasakan tanda-tanda diterima. Tanda diterima itu contohnya seperti manis dan lezat dalam itu amal ibadah, atau kehadiran hati bersama Allah. Kadada. Dalam zikir sudah dipenuhi segala syarat untuk kabul. Tapi waktu berzikir itu kita kada merasakan ada kelezatan, kada merasakan ada manis dan hadirnya hati. Nah, maka janganlah engkau berputus asa daripada diterimanya amal itu. Jangan berputus asa, jangan menganggap bahwa itu amal kada diterima oleh Allah. Jangan kadada harapan amal ini diterima, karena aku maamalkan itu rasa hambar. Nah, aku maamalkan itu kadada lezat, lalu kada diterima oleh Allah. Nah, jangan demikian, jangan demikian, karena itu merupakan buruk sangka dengan Tuhan engkau. Itu buruk sangka dengan Tuhan engkau. Lain halnya kalau syarat-syarat kabul itu tidak dipenuhi. Nah, syarat kabul kada dipenuhi. Lalu kita beramal kadada kelezatan, nah itu ya mungkin kada diterima oleh Allah. Nah, sedangkan masalah ini adalah syarat-syarat untuk diterima itu sudah dipenuhi. Tetapi di waktu melaksanakannya itu kada merasa ada tanda-tanda diterima. Jangan putus asa, jangan menganggap ini kada diterima. Karena itu buruk sangka dengan Tuhan. ولا ينبغي لك أن تترك العمل لعدم حضورك فيه. Dan janganlah dan tidaklah pantas bagi engkau meninggalkan suatu amal ibadah yang tidak ada kehadiran hati engkau pada amal ibadah itu. Jangan sekali-kali kulir malas baca Quran. Napa bila baca Quran hati ke sana kamari. Nah, jangan tinggalkan baca Quran karena alasan itu. Aku indah berzikir. Napa bila berzikir hati ke sana kemari jua. Nah, jangan alasan itu. Tidaklah pantas bagi engkau meninggalkan suatu amal karena tiada hadir engkau pada itu amal tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Sebagaimana dijelaskan beliau dahulu dalam hikmah yang ke-47 dari Al-Hikam ini. لا تترك الذكر لعدم حضورك مع الله فيه، لأن غفلتك عن وجود ذكره أشد من غفلتك في وجود ذكره. Jangan kau tinggalkan berzikir kepada Allah karena alasan tiada hadir hati engkau pada zikir itu. Karena lalainya engkau dari berzikir itu lebih jahat, lebih sangat buruk daripada lalai pada berzikir. Kita berzikir Allah, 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 atau la ilaha illallah. Nah, hati ke sana kemari. Itu lebih baik daripada kada berzikir sama sekali. Nah, Imam Ghazali mengatakan dalam Ihya Ulumuddin, kita berzikir Allah, Allah, la ilaha illallah, subhanallah. Nah, walaupun hati ke lain, tapi mulut kita berzikir tuh ada nilai ibadah mulut. Nah, nilai ibadah mulut. Jadi nilai ibadah dari lisan tuh ada, walaupun hati kita lalai. Nah, jangan meninggalkan suatu ibadah dengan alasan bahwa aku kada khusyuk. Jangan meninggalkan ibadah dengan alasan aku kada khusyuk, aku kada hadir hati. Apa gunanya aku beribadah? Itu gawian syaitan yang menggoda kita supaya jangan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidaklah patut bagi engkau meninggalkan amal ibadah karena tiada hadirnya engkau pada itu amal tadi. Jadi laksanakan ja zikir. 100 zikir la ilaha illallah, sabuting-buting kada nang hadirnya hati, kada jadi soal, baik pada kada lalu, baik pada perai lalu. Pada muntung kada karuan, hati sudah kada karuan. Pada muntung baranai, hati ke situ kamari. Lebih baik muntung la ilaha illallah. Lebih baik muntung ini Allah, Allah. Lebih baik lisan itu subhanallah. Nah, malaran lisan dulu nang selamat. Jadi ولا ينبغي لك أن تترك العمل لعدم حضورك فيه أو لعدم وجدان الحلاوة فيه, atau karena tiada rasa manis, rasa lezat pada amal itu. Nah, kada baamal, napa ja baamal kada nyaman jua hati. Nah, napa baca Quran hati ya kada nyaman jua. Baca salawat hati ya kada nyaman jua. Lalu kada baca Quran, kada bazikir, alasannya hati kada nyaman, kada lezat. Jangan sampai demikian. Farubbama qabilallahu minal amal ma lam tudrik samaratahu ajila fayu'tika sawabah fil akhirah. Maka terkadang Allah menerima amal sesuatu yang kamu tidak perdapati buahnya di dunia, maka Dia berikan kepada engkau pahalanya di akhirat. Nah, di akhirat kita barangkali ada pahalanya. Nah, kan kelezatan dalam ibadah itu merupakan bagian dari balasan Allah di dunia kepada orang berzikir. Nah, kita berzikir, wah, begitu nyamannya hati berzikir la ilaha illallah, nikmat. Nah, itu merupakan bagian dari balasan Allah yang didahulukan ke dunia ini. Bila kita berzikir tapi kada dapat itu kelezatan, bukan berarti kada diterima oleh Allah. Boleh jadi diterima, tapi disimpan balasannya di akhirat. Disimpan di akhirat. Nah, jadi intinya jangan sekali-kali kita meninggalkan suatu amal yang mana dalam amal itu kita tidak mendapatkan kelezatan, kada mendapatkan tanda-tanda kabul, tanda diterima. Padahal syarat-syarat untuk diterima itu sudah terpenuhi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi sebuah amal itu ada syurutus sihah, ada syarat sah dulu, tuh kan? Syarat sah ini supaya jadi bentuk. Nah, syarat sah. Amunnya syarat sah ini ketinggalan satu pun, maka amal tu kada sah. Amun kada sah, kada kawa dikatakan satu amal. Misalnya sembahyang. Sembahyang itu ada syurutus sihah, syarat-syarat sah. Kalau syarat sah itu ketinggalan, ya kada sembahyang ngarannya. Seperti berwudu, suci, menghadap kiblat. Nah, itu kan syurutus sihah, syarat sah sembahyang. Kalau kita kada berwudu, batal sembahyang, kada sembahyang ngarannya, karena ketinggalan syarat-syarat sah. Nah, syarat sah ini sudah kita laksanakan dengan sempurna, sehingga ibadah itu berhak dinamakan ibadah. Nah, bersedekah, sedekah itu ada syarat sahnya. Apa syarat sah sedekah? Antara lain contohnya, yang bersedekah ini orangnya musti balig, berakal misalnya. Nah, kanak-kanak sah lah bersedekah? Kada sah, karena belum balig, berakal. Sedekah itu musti harta saurang. Harta urang mau disedekahakan? Kada kawa, kada sah. Itu syarat sah sebuah sedekah. Barang curian disedekahakan jadi sedekah lah? Kada sedekah, karena kada milik saurang. Nah, jadi ada syarat sah itu mutlak musti ada. Setiap ibadah yang sudah sah, sembahyang sudah sembahyang ngarannya, zikir sudah zikir ngarannya, wudu sudah wudu, karena syarat sahnya komplit. Nah, hanyar dicari syurutul kabul, syarat diterima. Kaya apa supaya yang sah ini diterima oleh Allah? Bila diterima oleh Allah, ada balasan kita. Baik balasannya di dunia ini dikirim Tuhan sedikit dulu, atau kena di akhirat. Nah, jadi apabila satu ibadah itu sudah sempurna syarat-syarat tadi, syarat sah sudah, syarat diterima sudah, nah, walaupun kadada tanda diterima oleh Tuhan, tapi jangan mengira bahwa itu kada diterima oleh Tuhan, karena sudah kita laksanakan syarat-syaratnya itu. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, syurutul qabul, syarat-syarat untuk diterimanya sebuah amal ibadah. Ya, sebenarnya sudah dalam Hikmah 93 secara rinci. Nah, sedikit diulang di sini tentang syarat-syarat kabulnya sebuah ibadah. allati la budda an tutawaffar, yang tidak boleh tidak disempurnakan. Minha, setengahnya, al-ikhlas, itu mutlak ikhlas. Kalau kita melakukan satu ibadah tapi kada ikhlas, jangan berharap diterima. Kenapa? Karena syarat untuk diterima kada cukup, kada karena Allah. Nah, syarat diterimanya sebuah amal, sembahyang kah, zakat kah, sadakah kah, apapun ibadah, itu syarat mutlak musti ikhlas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yaqbalullah min musammi' wala mura'in." Allah tidak menerima ibadah dari orang yang minta dengar, minta lihat. Orang sum'ah dan riya. Nah, sudah jelas. Jadi kalau dalam ibadah itu ada riyanya, nah, kada usah berharap diterima. Kada bakal diterima karena syarat untuk diterima kada cukup. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, "Ya ayyuhan nas, akhlisu a'malakum lillah, fa innallaha la yaqbalu minal a'mal illa ma khalasa lah." Wahai manusia, ikhlaskan amal kalian untuk Allah, karena Allah tidak menerima daripada amal-amal ibadah kecuali yang ikhlas karenanya. Nah, jadi ini mutlak. Kalau handak diterima ibadah apapun yang kita lakukan, mutlak syaratnya adalah ikhlas. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, ulih para ulama, ikhlas ni dibagi supaya menyamanakan kita. Ada ikhlas nang rendah, tapi ikhlas jua ngarannya. Ada ikhlas nang sedang, ada ikhlas nang tinggi. Salah satu antara tiga ini sudah masuk ikhlas. Ikhlas yang paling rendah adalah orang yang beramal ibadah karena takut dengan siksanya Allah. Nah, inya bazikir aja, kanapa bazikir? Takutan kalau mati ka neraka kaina. Nah, itu ikhlas sudah, ikhlas, tapi ikhlas yang paling rendah. Sembahyang tahajud, sembahyang fardu sudahnya, rajin. Kanapa? Takutan kalau mati ka neraka mun kada sembahyang. Takutan kalau dikubur kena diazab mun kada sembahyang. Nah, ini sudah ikhlas. Walaupun kurang disukai Allah demikian itu. Nah, tingkatan yang kedua, ikhlas jua ngarannya, inya baibadah terdurung janji-janji pahala Allah. Rajin sembahyang, rajin puasa, rajin basadakah. Kanapa? Handak ka surga pang mati. Nah, handak ka surga mati. Lalu rajin baibadah. Ini ikhlas jua, lebih baik dari nang pertama tadi. Nah, jar Imam Ghazali, "Al-amal 'alar raja a'la minal amal 'alal khauf." Orang yang baibadah itu karena mengharap surga sebagainya, lebih baik daripada orang yang beramal karena takut dengan api neraka tadi. Nah, jadi ikhlas nang paling tinggi itu adalah ikhlasnya orang yang beribadah kepada Allah itu semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah. Walaupun Allah kada menyediakan surga, walaupun Allah kada menyediakan neraka, tapi nang ngaran disuruhnya tetap kugawi. Nah, ini ikhlas nang tinggi sudah nih. Napa ikam bahaku hakun sembahyang? Tuhan nyuruh. Kada takisah surga, kada takisah neraka. Rajin basadakah. Kanapa rajin basadakah? Ini disuruh Tuhan. Tuhan nyuruh. Kada ada harapan apa-apa lain pada melaksanakan perintahnya. Nah, ini ikhlas yang lebih tinggi lagi. Nah, jadi ikhlas semacam itu mutlak syarat untuk diterima sebuah amal. Jadi kita kawa haja mengukur diri kita. Kita tadi sembahyang karena napa? Kita tadi bersedekah karena napa? Nah, bila antara tiga tadi, ya ikhlas, masuk ikhlas. Nah, jadi syarat untuk diterimanya sebuah amal itu ikhlas dulu. Ini yang batin. Adapun yang zahir, al-halal fi jami'i ma bika. Halal sekalian yang ada dengan engkau. Nah, ini syarat diterima jua, tapi nang zahir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba, wa innallaha amaral mu'minin bima amara bihil mursalin." Faqala ta'ala, "Ya ayyuhar rusulu kulu min thayyibati ma razaqnakum wa'malu shaliha." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum." Tsumma dzakarar rajula yutilus safara asy'atsa aghbara yamuddu yadaihi ilas sama, "Ya Rabbi, ya Rabb." Wa mat'amuhu haramun wa masyrabuhu haramun wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Artinya, Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah itu thayyib, Allah itu baik, dan tidak menerima kecuali yang baik. Dan bahwa Allah menyuruh orang beriman dengan sesuatu yang Dia suruh para rasulnya. Allah berfirman, "Wahai para rasul, makanlah yang baik-baik dari rezeki yang Kami berikan, dan beramallah amal saleh." Allah berfirman lagi, "Wahai orang beriman, makanlah dari yang baik-baik yang Kami berikan rezeki kepada kalian." Lalu Nabi menyebutkan seseorang yang lama dalam musafirnya. Keadaan orang musafir itu usang, berdebu. Dia mengangkat tangannya ke langit sambil berkata, "Ya Rabbi, ya Rabb, hai Tuhanku, hai Tuhanku." Tapi dia makan, ada yang haram, minumannya ada yang haram, pakaiannya ada yang haram, diberi makan dengan yang haram, fa anna yustajabu lah, maka mana mungkin diterima baginya. Nah, jadi artinya kalau dalam tubuh kita ini atau pada tubuh kita ini ada sesuatu yang tidak halal, lalu kita bawa beribadah, itu sudah keluputan satu syarat kabul. Nah, bila keluputan syarat kabul ini, jangan berharap kabul, jangan berharap diterima. Orang yang boleh berharap diterima itu orang yang sudah menyempurnakan syarat diterima. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa minha, setengahnya lagi, at-taqwa. Nah, takwa. Allah Ta'ala berfirman, "Innama yataqabbalullah minal muttaqin." Nah, hanya saja Allah menerima amal ibadah dari orang yang takwa kepada Allah. Nah, jadi kalau kita sudah takwa kepada Allah, nah, kita boleh berharap bahwa ibadah kita itu kabul diterima oleh Allah. Orang nang suka manggibah, takwalah kepada Allah. Kada takwa. Kada takwa. Sembahyang, diterimalah sembahyangnya? Kada bakal diterima. Bersedekah, kada bakal terima. Karena Allah hanya menerima amal ibadah dari orang yang